Para umuro yung dila ni James. Dog. Kinakabahan ako. Nakakagulo ka po. Ready, set, and saber. Walis. Lis. Walis. Sawa. Lis. Walis. Ay, malapit na. May pag-asa na Wala pa, wala pa. si James. Okay, next. Idol. Itlog. Itlog. Dol. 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 Para umuro yung dila ni James. Dog. Kinakabahan ako. Nakakagulo ka po. Dol. 50 seconds. Kaya mo yan, Josh. Go, Josh. Dol. Pass, pass. Pass. Next word. Go, Kuya Bong. Bo. Ay, siya yan. Bibo. Bibo. One point. Laba. Laba. Yes! 2 points. Go, Ken. No. No. Kaya mo yan. No. No. Anong pakiramdam? Anong pakiramdam? No. No. Low. Okay, pass. Pass. Next Chucky. Matalino. Matalino. Ba. Mapa. Basa. Matalino. Matalino. 1 minute. 50 seconds. Matalino. Uy. Matalino. Pita. Bahito. Alito. Ikaw muna. Next, pass daw. Walis. 2 minutes, 2 seconds. Good job, Jace. Pwede pa. May natitira pa. Ilang seconds? Tayo, go. Walis. Last 5 seconds. Walis. Pero wala na. Ikaw, Jace. Tama yun. Oo, hindi alam ni Neri. Hindi alam ni Neri na to. Ikaw ni Neri. 2 minutes, 2 minutes 15 lang? seconds Yes. kasi. Mahaba pala. May 15 paano yun? pa lang. Oo, kasi wala. tayo eh.